بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, tafsir soura Al-Waqi'a, nou ti terminn ziska ayat nimero 12, kot nou ti trouve Allah subhanahu wa ta'ala finn kategoriz bann dimoun an trwa, Ashabul Yamin, Ashabul Shimal, savedir Ashabul Maymana avek Ashabul Mash'ama, apre, As-Sabiqun, As-Sabiqun, ulaikal Muqarrabun, bann ki devans bann lezot, bann Muqarrabun, bann ki pli raprose avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou trouve bann Anbiya, bann Rusul, bann Siddiqin, Shuhada, tousala. Bann la, fi jannatin na'im, zot dan Jannatun Na'im. Alor, ayat 13, nou kontigne, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Thullatun minal awwalin." Thulla, se enn group. Nou pran li koumsa, nou tradir li sinpleman kom enn group. "Thullatun minal awwalin." Al-awwalin, se parmi bann premie. "Thullatun minal awwalin", enn group parmi bann premie. "Wa qalilun minal akhirin." E enn tigit depi akhir, vedir dernie. Donk, enn group depi bann premie e enn tigit depi bann dernie. Savedir, pli boukou parmi bann premie e pli tigit parmi bann dernie. Ki vedir sa? Savedir, parmi bann muqarraboun, bann sabiqoun, sa trwaziem kategori, sa elit, sa spesial la, ena pli boukou parmi bann premie, ena pli tigit parmi bann dernie. Asterla, plizier kestion poze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki, "Inna ummati yukthiruna sa'iral umam." Mo ummat, li pou pli boukou ki tou bann ummat ankor, ki tou bann ummat avan. Alor, ki manier parmi bann premie nou pou gagn boukou, parmi bann dernie nou pou gagn tigit? Sa ayat la ena so sababun nuzul raporte dan hadith. Alor, Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, "Lamma nazalat, thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin", kan sa ayat la finn revele, "shaqqa dhalik alal muslimin", bann mousalman inn, kouma dir, inn gagn enpe difikilte pou, kouma dir, dizer sa. Sa finn paret difisil lor bann mousalman, ki kit sa, be parmi nou, nou ki sipoze pli boukou, parmi nou pou ena pli tigit, parmi bann avan pou ena pli boukou. Alor, fanazalat, lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn revel ayat ki nou pou trouve apre. Li vinn apre plizier ayat, si mo pa tronpe, ayat nimero 26, dan sa mem soura la, nou pou trouv enn lot ayat, Allah dir, "Thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin." Isi nou trouve, "Thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin." Laba, la Allah subhanahu wa ta'ala revel, "Thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin." Enn group parmi bann premie e enn group parmi bann dernie. Donk, ena enn lot riwayat ankor, raporte par Sayyidina Jabir ibn Abdillah, radiyallahu anhu, li dir, "Lamma nazalat idha waqa'atil waqi'a." Kan sa soura la finn revele, "Wa dhakara fiha", ouswa "Wa dhukira fiha thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin", sa ayat la, donk, finn mansione, "Baka Umar", Sayyidina Umar, radiyallahu anhu, finn plore. Wa qal, li dir, "Ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, amanna bika wa saddaqnaka, wa ma'a hadha kulli man yanju minna qalil." Li dir, "Ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, nou finn amenn iman lor ou, nou finn krwar ou. Malgre tousala, selwi ki pou gagn lesali parmi nou, bann ki pou gagn lesali, li tigit. Thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin." Nou, nou parmi bann akhirin, nou, dernie. Alor, fa anzalallahu ta'ala, lerla Allah subhanahu wa ta'ala revel, "Thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin." Kouma dir, nou pa pou dir enn reazisteman, li pa nasikh mansoukh, li pa ki, kouma dir, enn ayat finn vinn abroz lot ayat la. Me, kouma dir, se enn lot explikasion, enn lot ka de figir. Alor, fada'a Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Umar, alor Rasul sallallahu alayhi wa sallam finn apel Umar, kan sa finn revele, radiyallahu anhu, li dir, "Ya Umar ibn al-Khattab, qad anzalallahu fima qulta", Allah finn revel kiksoz konsernan seki to'nn dir. Nou pou trouve Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Al-Farouq, selwi ki transe, bien souvan, dan sira, nou aprann ki kan li, li dir enn zafer, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma dir, li reponn. E bien souvan nou pou trouve so lopinion, se samem ki Allah subhanahu wa ta'ala aprouve. Par exanp, ena plizier ka kot sakenn inn donn so lopinion, kan revelasion finn desann, li finn vinn dapre kouma Sayyidina Omar radiyallahu anhu finn dir. Allah finn donn li sa kado la, nou apel li Al-Farouq, celui qui tranche. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Law kana nabiyyan ba'di lakana Omar", si ti pou ena enn profet apre mwa, sa profet la ti pou Omar radiyallahu anhu. Alor, li dir li, Allah finn desann kiksoz konsernan seki to'nn dir, faja'ala, alor Allah finn dir, finn met, "Thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin." Sayyidina Omar radiyallahu anhu, apre sa li dir, "Radina an Rabbina wa tasdiqi nabiyyina." Nou satisfe avek nou Rab e nou satisfe avek lefe ki nou aksepte, nou krwar dan tou seki nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir. Alor, kouma nou pou explik sa la? Premie explikasion, se ki bann awwaloun, se tou bann ummat ki finn vinn avan nou. Zis depi Sayyidina Adam alayhi salam ziska ummat de Sayyidina Isa alayhi salam. Lerla, nou ummat al-akharin, al-akhirin plito. Ena enn gro diferans ant akhar avek akhir. Akhirin, nou, se ummat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E nou, nou pli boukou, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna ummati yukthiruna sa'ir al-umam." Mo ummat, li depas tou bann lezot ummat par dan nonb. Seki pe dir la, savedir, seki sa ayat la pe dir, se bann sabiqoun, bann muqarraboun, bann spesial. Alor, parmi bann spesial, li posib ki dan nou ummat ena plis dimoun ki bann lezot ummat reini, me sa pa anpes ki parmi bann sabiqoun, pardon, bann muqarraboun, dan bann la ena plis ki isi. Kifer? Parski pou koumanse, dan bann la ena 124 000 profet. Sa mem deza boukou la. Asterla, sa bann profet la, zot bann sahaba. Donk, se dan sa fason la ki nou konpran ki dan tou bann ummat avan, kapav ena bann sabiqoun, bann muqarraboun, plis ki isi, parski ena bann profet, bann profet zot odesi de tou bann lezot. Hein? Nou ena bann meyer parmi nou, dan nou kominote, nou ena bann sahaba, nou ena Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu, nou ena bann sahaba ki nou kone, me bann profet lao zot, hein, omwin 124 000 profet lao zot. Sa se enn explikasion. Ena ankor plizier bann explikasion ki bann oulama done. Ena sertin dir ki, si nou pran nou ummat mem, bann awwaloun avek bann akhiroun, tou sa bann la trouv dan nou ummat. Sa se enn lopinion, me lopinion mazoriter, se sa, kouma dir, lopinion ki pli bon, dapre bann oulama, se seki nou dir premie la. Alor, sannla, deziem la, li dir ki dan nou ummat mem ena awwaloun, akhiroun, e parmi bann premie, ena pli boukou bann spesial. Sa li bien lozik, parski ena bann sahaba, bann tabiin, bann atba'i tabiin, bann salaf. Apre, nou pe trouve pli letan ale, pli bon dimoun, kouma dir, pe diminie lor later. Thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. La, Allah pe koz bann trwaziem group la, se as-sabiqoun al-muqarraboun. Alor, ki'nn rezerve pou zot dan Jannat, Allah subhanahu wa ta'ala dir. Alor, ena enn hadith avan ki nou kontigne, ena enn hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Nahnu al-akhirun as-sabiqun yawm al-qiyamah." Nou parmi bann dernie dan dunya. Me yawm al-qiyamah, nou, nou parmi bann premie. Trouve sa konsep dernie, premie la, kan nou met li dan lot kontex, li ranverse. Donk, li posib ki parmi nou, kan nou get li dan diferan ka de figir, kan nou get li dan diferan senario, alor ena diferan meaning. Dan yawm al-qiyamah, se nou ki nou pou vinn bann awwaloun. Kifer? As-sabiqoun, nou kapav dir as-sabiqoun, nou pa awwaloun, me sabiqoun, savedir bann ki pou devanse. Bann as-sabiqoun, as-sabiqoun, ulaikal muqarraboun. Ena bann lezot riwayat ankor, kan bann sahaba finn trouv sa difisil, sa ayat la. Alor, lot ayat finn desann, "Thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inni la arju an takunu rub'a ahlil jannah." Li dir, "Mwa, mo anvi, mo swete ki zot, savedir so ummat, vinn enn kar de bann abitan Jannat. Thuluthu ahlil jannah, mo anvi ki zot vinn enn tier de abitan Jannat. Bal antum nisf ahlil jannah. Mo anvi ki zot vinn lamwatie de ahlul jannah. Aw shatr ahlil jannah, plis ki lamwatie de ahlul jannah. Wa taqasamunahum an-nisf ath-thani, lerla zot, sa lamwatie ki reste la, bann lezot oummat avan zot ava partaze. Donk, pena nanye ladan, dan sa ayat la, ki montre ki oummat de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn fason, li mwins ki bann lezot, non. Oummat la, li pli bon ki bann lezot, parski pli boukou dan nou oummat pou rant dan Jannat. Bann oulama fer diferans ant bann sabiqoun, bann muqarraboun, avek bann tabi'oun. Savedir bann ki swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann ki swiv bann profet. Alor, li posib ki parmi bann avan, ena bann sabiqoun, bann muqarraboun ki plis, parski parmi zot ena bann profet la zot mem. Me dan nou, ena bann tabi'oun, bann ki swiv bann profet, bann ki swiv, donk, bann ki swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam le plis. Nou pran lexanp Sayyidina Nouh alayhi salam, 950 bann ane linn fer dawa, zis 50 dimoun inn swiv li. Alor ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou ena par miliar. Donk, nou pli boukou bann tabi'oun, bann ki swiv nou, nou pli boukou. Me bann muqarraboun, akoz ena bann profet dan bann lezot oummat la, kan nou kont zot bann profet la, la li posib ki sa vinn pli boukou. Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, le grand tabi'i, radiyallahu anhu, li explik sa diferans ant bann sabiqoun avek bann, savedir bann awwalin avek bann akhirin. Li dir, "Sabiqu man mada aktharu min sabiqina." Bann sabiqoun parmi bann ki vinn avan, li plis ki bann sabiqoun ki dan nou oummat. Hein, sabiqoun, se bann muqarraboun. Falidhalika qal, akoz sa, Allah finn dir, "Wa qalilun min al-akhirin." E li dir konsernan bann ashabul yamin, sa deziem kategori la, ki pa bann sabiqin, li dir, "Thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin", dan sa lot ayat ki desann la. Donk, ki manier pou ena parey isi, parey laba, ouswa plis isi ki laba, se parmi bann ashabul yamin, bann bon dimoun ki finn swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, akoz samem, qala an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inni la arju an takuna ummati shatra ahlil jannah." Mo ti anvi ki mo oummat li vinn plis ki lamwatie ahlul jannah. Thumma tala qawlahu ta'ala, apre sa li finn lir ayat Quran, "Thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin." Alor, kot sa, dan ki bann naim zot pou ete, Allah subhanahu wa ta'ala donn inpe bann deskripsion dan Jannat ki pou arive. "Ala sururin mawduna." Zot pou lor bann lili. Mawduna vedir dekore avek broka, avek yakout, avek zabarjad. Nou ti deza gagn enn tipe bann deskripsion sa bann lili la kouma pou ete dan Jannat. Alor, "muttaki'ina alayha", zot pou apiye lor la, donk li montre nou le repo. E Allah kone ki vedir muttaki'un, apiye la, ki vedir sa. Isi, kan nou apiye, ena fwa nou lame fer mal, nou lebra fer mal. Laba pa pou ena tousala. Se enn fason extraordiner ki nou pa pou kapav dekrir. Alor, "muttaki'ina alayha mutaqabilin", sakenn pou fer fas so kamarad. Zot pou fer fas san ki kikenn pou bizin get so kamarad. La, nou kapav poz bann kestion lor privacy. Nou kapav poz bann kestion lor, kone lor later, kan sakenn fer fas so kamarad, finalman, li fini par problem. Posibleman, pe met sa devan nou pou montre ki malgre ki sakenn pou fer fas so kamarad, personn pa pou bizin get so kamarad, donk pou ena total privacy. Anmemtan, pa pou ena okenn problem, okenn diskision, nanye. Donk, li posib ki zot viv koumsa san ki ena okenn problem ant zot. E toultan ena zis happiness, ena lapirte, ena lamitie, ena tou sa bann bon kalite la. "Yatufu alayhim wildanun mukhalladun." Wildan, se enn de bann pliriel de walad. Savedir ena bann zenn garson ki pou yatufu alayhim, ki pou, kouma dir, vir-vire otour zot. Ki kalite garson? Mukhalladun. Mukhallad vedir Allah finn fer zot vinn eternel. Alor sa se bann, dapre mazorite bann oulama. Ena sertin oulama dir sa bann garson la, se bann zenn zanfan ki finn mor lor dunya. Me se enn lopinion ki, se pa lamazorite ki dir. Ena dir se bann zanfan de bann koufar. Me lopinion ki mazorite dir, se ki se bann kreatir spesial ki Allah kree pou Jannat. Se pa bann dimoun ki'nn sorti lor dunya ki'nn al dan Jannat, non. Bann dimoun ki'nn sorti lor dunya ki'nn al dan Jannat, mem si li bann zanfan, li merit Jannat, alor li gagn li full-fledged. Me sa bann kreatir ki pe dir la, se bann serviter, sa. Se bann serviter Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn kree bann hurun ain, bann kreatir dan Jannat, spesial pou bann dimoun Jannat. Alor, kre sa bann garson la dan Jannat, spesial pou bann dimoun Jannat. Zot la pou o servis de bann abitan Jannat. Mukhalladun, eternel. Ki vedir eternel? Sa vedir dan sa sifa, sa deskripsion extraordiner ki zot ena la, zot res eternelman dan sa deskripsion la. Dan dounia, kan ou dekrir enn zenn, ou kone ki apre inpe letan, li pa pou res parey. Li pou evolie, li pou vinn vie, donk pou ena lafebles, pou ena tou sa bann zafer la. Sa bann la, non, eternelman, zot res dan sa karakteristik ki Allah inn met zot la. Parey kouma bann hurun ain. Sa bann zenn la, zot pe tourne, zot pe fer, kouma dir, met zot o servis la, de sa bann dimoun la, de bann abitan Jannat, bi akwabin, avek bann koup pou servi zot, bann zafer pou bwar. Wa abariq, avek bann abariq, se bann lezot resipian. Alor bann koup, normalman, enn koup kan ou trap li, li pena lamans, li pena nanye avek li, se zis li ron. Abariq, se bann resipian ki ena lamans e ki ena enn khurtoum, sa vedir, kouma dir, kouma bann boulwar ete. Ena enn kiksoz ki protiberan ladan, kot sa likid la li traverse. Enn labek, kouma nou dir. Wa ka'sin min ma'in, e ena bann resipian, bann ver, bann koup, ki ena enn ma'in ladan, enn ma'in ki vedir sa, se enn likid, se enn labwason. Alor, bann oulama dir nou, sa labwason la ki ete sa, se enn khamr. Nou tradir khamr par divin. Kan nou dir divin, divin lor later, kan nou koz li, pou nou, mousalman, kouma dir, se enn move mo. Parski divin, kan nou get li dan fiqh, li enn zafer inpir, kifer, parski li donn soulezon. Donk, li amenn boukou lemal. Bien ki divin, se enn tantasion lor later. Hein, se enn zafer ki dimoun kontan, boukou bann dimoun kontan. E se enn zafer ki, kan nou get li dan so fabrikasion, pran rezin, ouswa bann lezot fri, fer li fermante, tousala. Bann dimoun enjoy divin. Lor later, ena bann profesion, somelie, par exanp, so travay, se zis gout divin. Parski divin, ena diferan gou. Nou problem ki ete, se ki nou pa kapav fer sa, nou, parski li donn soulezon. Divin ki ena dan Jannat, sa, li enn divin extraordiner. Inn apel li khamr. Alor, ena plizier larivier, kouma dekrir dan Jannat. Ena larivier avek delo, ena larivier avek dile, ena larivier avek divin, ena larivier avek dimiel. Alor, sa larivier avek divin la, kouma bann oulama dir nou, sa bann zenn la, zot pou servi sa divin la avek bann dimoun. La, a bann dimoun. La yusaddauna anha. Zot pa pou gagn latet vire, latet fer mal avek sa. Kan dimoun bwar divin lor later, so latet tourne, so latet fer mal. La yusaddauna anha wa la yunzifun. Ni so lespri pou ale. Nou problem avek divin, se ki latet tourne, lespri ale. Sa, se rezon ki fer nou pa bwar divin. Dan Jannat, li pou extraordinerman bon e ni latet pou tourne avek sa, ni lespri pou ale avek sa. La yusaddauna anha wa la yunzifun. Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhuma, li, li dir, "Fil khamri arba'u khisal." Dan divin, kouma nou get li lor later, ena kat karakteristik. As-sukar, lasoulezon, kan bwar li, gagn soulezon. As-suda, latet vire, latet fer mal. Al-qay, dimoun vomi, li fer dimoun vomi, gagn noze. Wal bawl, e apre, kan dimoun fini bwar sa, dimoun la, li al irine. فذكر الله تعالى خمر الجنة. Alor, Allah finn mansionn divin ki pou ena dan Jannat. ونزهها عن هذه الخصال. Allah finn eliminn sa bann karakteristik la depi dan sa divin ki ena dan Jannat la. Savedir, pa pou gagn soulezon, pa pou gagn latet vire fer mal, pa pou gagn vomi, e pa pou bizin al irine kan fini bwar sa divin la. Donk, se enn zafer extraordiner. وفاكهة مما يتخيرون, e zot pou gagn bann fri de seki zot swazir. Savedir pou ena enn variete extraordiner, bann dimoun pou gagn pou swazir seki zot anvi, kouma zot anvi, e zot pou gagn li fasil. Lot fwa la, mo pe kas gouyav desin, trouve bann ki pli bon la, li bien ot, bien difikilte pou kas li. E la, nou pe rapel ayat Koran, قطوفها دانية. Sa bann fri dan Jannat la, so keyet li pou vinn ba. Savedir, si mo trouv enn fri ki mo kontan, li pou vinn direk devan mwa, mo pou kapav kas li. Kouma mo anvi, li pou vinn dan mo lame. Si enn jannati, li manz enn fri, apre li ena anvi ki lot bouse ki li manze dan fri la, so gou vinn tel fason, alor li pou sanze, li pou vinn fason ki li anvi. وفاكهة مما يتخيرون, e fri, zot pou gagne de seki zot, zot kontan, seki zot, zot swazir. ولحم طير مما يشتهون, e enn laser, lahm. Donk, pou ena laser pou manze dan Jannat. Ki laser? Laser ki pli tann ki nou ena lor later, se laser zwazo. Nou pa abitie manze parski li telman rar. Alor, dan Jannat, pou gagn laser zwazo pou manze. مما يشتهون, sa osi, pa ninport ki laser, مما يشتهون, seki bann dimoun dezire. Kouma zot anvi li ete, koumsa mem li pou ete. Ena sertin lezot riwayat mansionn pou gagn lefwa zwazo pou manze. Allah kone kouma li ete sa. ولحم طير مما يشتهون. وحور عين, sa nou deza trouve dan Soura Ar-Rahman. Hour, se bann kreatir, savedir bann madam, bann kreatir ki Allah kree dan Jannat, hein, parey kouma sa bann garson la, sa se bann tifi, bann madam ki Allah kree, bann abitan, li kree dan Jannat pou bann abitan Jannat. Ain, hourun ain, ain, se pliriel de aina, savedir deskripsion enn dimoun ki so lizie, li, kouma nou pou dir, li enn size ki dimoun kontan, ena dir li gro, me petet li kouma bann Arab ti kontan sa lepok la, e se sa parti ki nwar la, li bien nwar, e sa parti ki blan la, li bien blan. Donk, se enn deskripsion, Allah kone kouma li ete, me kanmem ki kalite lizie enn dimoun li kontan, enn jannati li kontan, li pou kontan seki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li. كأمثال اللؤلؤ المكنون, kouma li ete, كأمثال, parey kouma al-lu'lu', se enn perl ki maknoun, ki prezerve, ki rezerve, savedir ki dan enn plas kasiet. Parey kouma enn perl dan so koki. جزاء بما كانوا يعملون, kouma enn rekonpans pou seki zot ti pe fer. Alor, bann muqarraboun, zot fer boukou sakrifis, zot fer boukou amal lor later, Allah rekonpans zot pou sa. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما. Dan Jannat, zot pa pou tann okenn laghw avek okenn ta'thim. Laghwun, se bann parol fitil, se bann nonsense, se bann absirdite, bann move parol. Bann parol initil pa pou ena, zot pa pou tann okenn parol initil dan Jannat, pa pou ena okenn son ki dezagreab. ولا تأثيما, e okenn parol ki, okenn son ki ena pese ladan. Okenn parol ki ena pese ladan, ki ena kiksoz ki fer ditor ladan. Ki zot pou tande, إلا قيلا, zot pou tann enn parol ki dir, سلاما سلاما. Lape, lape. Salam vedir lape. Alor, sa nou trouve dan Soura Yasin, par exanp, سلام قولا من رب رحيم, lape, enn parol depi enn Rabb ki Rahim, ki mizerikordie. تحيتهم فيها سلام. Zot tahiyya, zot, kouma dir, welcome dan Jannat ki ete, se salam. Donk nou aret la, la nou trouve dan Jannat, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dekrir seki rezerve pou bann sabiqoun, bann muqarraboun, sa trwaziem group la. Aster la, ena deziem group, se bann ashabul yamin. Bann bon dimoun. Nou trouve ena bon dimoun. Hein, kouma mo ti dir, enn set. Dan sa set la, de set ena. Enn set ena bann bon dimoun ki pou gagn Jannat. Dan sa bon dimoun la, ena enn bann ki spesial, bann ki muqarraboun, bann ki pros avek Allah. Bann leres se ashabul yamin. Deziem set, sa se zis bann dimoun lanfer, ashabul shimal. Donk la, nou trouve ki Allah finn rezerv pou bann muqarraboun. La, bann ayat ki pou vini apre, nou get li apre, inshallah, se bann kiksoz ki rezerve dan Jannat pou bann ashabul yamin. Lerla nou pou gagn enn lot seri bann ayat ki vinn apre sa, ki finn rezerve dan Jahannam pou bann ashabul shimal. Ki Allah prezerv nou. Donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki finn swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam avek so satisfaksion, ki Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek nou. Nou fer dwa ki Allah fer nou vinn parmi bann muqarrabin, mem ki nou pa merit li, parmi bann sabiqin, e ki nou dan Jannat ansam avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.